ХӀай ларамениг! ХӀай ларамениг! Сийлахь верг! Амун-Дала Ӏалашвойла хьо, Апупис. Декъала хила, мозарг Амун, Алхмаун гӀоьнча. Сан муьтӀахь хилар къобалдийр дац те, Амун? Ас даимна олуш ма дара, лераме Апупис тешар чӀогӀа долуш стаг ву олий, паччахь волчу кхочу Амен-Хьовтибе хьаьжча. Ма гена дара сан тешар оцу Амен-Хьовтиб тешарна. Хьуна ма хаьа, и паччахь Делан даржехь вуй. Тешар доцуш и муха хир ву? И тешар доцуш ву. Иштта Путифар ву Мисран ларамча. Со тешна ву хьуна хьайна масийттаза и гина хиларх, и вай килсан делошна, мозгӀаршна дуьхьал вуьллуш хилар. Иштта дац иза? Дера суна и гам гина. Оцу делой бакъо ма ю вовшах чӀир лело, и дуьхьал ваьлла хилар билгало ма яц. Делой кхиболу нах санна бац. Нийса дац и? ТӀаккха оцу делой бакъо юй вовшашца тӀом бан? Иштта хуьлийла а дац. Ма сема вац хьо. Амен-Хьовтиба омра дина Путифаре, килсанна, мозгӀаршна тӀелата аьлла, Амун-Дела вохаве аьлла. Со ахь динчу къамелах тешар вац, со тешар вац ахь дуьйцучух. Ларамечу Амен-Хьовтиба иштта омраш дойла а яц. Воккхах волу мозгӀар Алхмау харц лийна а вац. Ас вуьгур ву хьуна хьо и волче, хьуна хьайна и хазийта. Нагахь ахь бохург бакъ делахь, Амун-Дала чӀогӀа бекхам бийр бу хьуна цаьршиннах шеко йоцуш. Путифарна шена богӀуш болу бекхам хилла, Амен-Хьовтиба шен рагӀ тӀекхочур ю. Оцу Путифар хӀусамнанас Зулейхас динарг хиъна дац хьуна, шен цхьана лайца цо лелийнарг? Амун шен оьгӀазло тӀеелхина боху ахь Путифарна, цуьнан хӀусамнанна, хьо цуьнах шек вуьйла ца оьшу. Оцу юьхьӀаьржоно Путифар вахьа а тахьош, лай бакъ хилар гучудаьккхина нахана хьалха. Нагахь хьуна лаахь, ас сийлахь волчу мозгӀар Алхмау волчу вуьгур ву хьо. Дера суна ваха ма лаьа, дера со вогӀур волуш ма ву. Бергате хилла хьо. Ткъа хӀинца Алхмау цигахь воцуш ву. Ас и Алхмау килсане схьа ма веанехь, цига вуьгур ву хьо. Юзарсиф ларлуш цӀена къонах ву. Суна хезна, дукха хан ю Зулейха цунна тӀаьхьаяьлла лелаш ю бохуш. И масийттаза тӀегӀоьртина хилла цунна. Юзарсиф даимана юхаетташ хилла иза. ХӀинца масийтта де хьалха и хӀума нисдаллалц. Шахьарехь цаьршинна юкъахь хилларг бен кхин дуьйцуш хӀума а дац хӀинца. И хӀунда дина те цо, сийлаллин эла ша йоллушехь, Мисран зударех шолгӀа ша йоллушехь? Иштта йоккха ямартло хӀунда ялийтина те цо шегара? Путифар е езаш ма яра иза. Мисран зударша боху, оцу къонахчо ша чӀогӀа веза валийтина хилла цунна. Оцу ловзаргахь Юзарсиф хӀунда вац аьлча, юьхь тӀера бос хийца ма белира цунна чӀогӀа. Кхин хӀума а дац. Дагана цхьаъ веза ваьлча, дегӀана а веза. Ас чӀагӀо еш боху хьоьга, Юзарсифана и езаш хилла, амма Юзарсифа шегара меттиг ца балийтина цунна. Зулейха кхетийнехь гӀоле ма яра цунна, хӀинца кӀелхьара яла атта хир ма дара цунна. Суна сийлахь хета Юзарсифехь долу ларвалар а, цӀена хилар а. Амма цхьанне ленан бакъо яц шен элана дуьхьало ян, цо бохург ца дан. Къаьсттина Зулейха санна хаза йолчун муххане а. ХӀитахь и Ӏад. Суна хетарехь, билггал Зулейхан бекхам хилла Путифара дина хӀума бахьана долуш. И бохург хӀун ду? Цхьана дийнахь Кемонна дуьхьал нисвеллера со. Килсан мозгӀар ву иза. Цо соьга дийцира. Цо хӀун бохура хьуна аьлча, кхоалгӀа Амен-Хьовтиб Путифар Амун-Дала дуьхьал а ваьлла, и шиъ килсана тӀелата а, юха а дага бохура цо. Оцу делоша Зулейхан бекхам бина боху ахь, Путифар юьхьӀаьржа хӀотторхьама. Со а вацара цо динчу къамелах тешаш. Цо ша со Алхмау волчу вуьгур ву бохура. И суна ша ма-дарра цуьнгара хазийта. ХӀинца ело, цӀа гӀо, со гӀала ваха везаш ву. ДӀаело. Суна тӀаьхьахӀиттинарш денлур бу шаьш беллачул тӀаьхьа. Нила хи дакъаделча денлуш санна. Иштта Ӏай якъаелла йолу буц бӀаьста денъяларх терра. И сан лаам бу, Цунна шу мукъа хилалаш. Шайн беллачеран догӀмаш кечде молханашца, церан дахар кхидӀа хилийта. Аша и ца дахь, шайга балар а кхаьчна, пана хилла дӀабевр бу уьш. Шуна ца го, суна шу белларш безаш хилар, лаьттах боьхкинчул тӀаьхьа а? Ас уьш лар ма бо, мел хала заманаш тӀеэккхичи а. И сан лаам бу, суна муьтӀахь хиллачо, суна лолалла дан реза волчо со реза войла, гӀурбанаш дайарца суна хьалха. Килсанаш деза совгӀаташца юзалаш, иштта даьхни далаш, шаьш даиманна латтадайта деллачул тӀаьхьа. Сан дин нийса дин ду. Со Амон ву, делойн Дела волу. Бакълуьйш берш, шеконехь берш суна бевза шуна. Суна го шуна шеконан, хьагӀан билгалонаш яххьаш тӀехь ерш. Со хӀинца къинтӀера волу хьуна, амма хьо юха соьга иштта хьоьжуш хилахь, ахь динчунна ас бекхам бийр бу хьуна. Бехк ма биллахь, къинтӀера валахь, ас тоба до Амон Далла, делойн Дела волчу. КъинтӀера валахь, къинтӀера валахь, доьху ас, доьху ас. Шуна массарна дахар делла аса. Даим хир долу дахар лур ду аса. Со шу долчуьра дӀавоьду, со хӀора буьйсанна воьдучу метте. СадаӀа, халкъ нисдеш, Ӏалашдеш, белхаш луьстуш кӀадваларна. Кхана догӀур долчу дийнахь гӀаттархьама. Сайн лайш нисбар дуьхьа, церан белхаш Ӏалашбар дуьхьа. Амун шуна реза ву, хӀай цӀена хила болу лайш. Варийлаш, килсана мозгӀарий а хьакъ, диц ма делаш. Амун Дела реза велаш, шаьш лур долчу совгӀаташца, чӀагӀонашца. Ларамениг, Апуписе вистхиллера со. КхоалгӀачу Аменхьавтибан юучун тӀегӀоттийнарг ву иза. Ас цуьнга Аменхьавтиб Путифар дуьхьал валар дийцинера. Ца теша дуьхьал ваьллера иза. ТӀаккха ас чӀагӀо йира цунна, хьо волчу валлур ву аьлла, и шиъ дуьхьал валар, бакъ хилар хьоьгара хазийтархьама. Хьо тешаш хила, Аменхьавтибан чӀогӀа бекхам бан безаш бу хьуна. И доьзал Мисран истори агӀонашкара дӀабаха безаш бу хьуна. Варийлахь, и ца валош ма Ӏелахь, Путифаран Амонера неӀалт хилла, Аменхьавтибан рагӀ кхочур ю хьуна. Дера валлур ву сан эла. ТӀаккха-м ларамечу Алхмаун хаа ма хаьа, Юзарсифана, Зулейхана юккъахь лелларг. Дера хаьа, Бадемун дийцина суна. Зулейхас динарг бахьана долуш килсана тӀе эхь деана. Ша кегийначу хӀуманна дика дан деза цо, я вай бакъо лур яц Путифарна оцу гӀуллакхах кӀелхьарвала. Путифаран дагахь дерг гучудели, хӀинца Аменхьавтиб хан тӀехӀоьттина. Аменхьавтиб гӀуллакх чекхдалахь, Амун Далла дуьхьал вала цхьа а ваьхьар вац. ХӀара хилларг шахьарахь массо а меттехь даржаделаш. Путифаран болх гучубаккха беза вай. бакъдерг дӀахаийта деза. Аша алаш, Мисран тӀехь куьйгалла деш верг ас вуьйцург Путифар ву. ГӀалин белхаш массо а шен лайга дӀабелла цо. Цуьнан совнах шен хӀусамнана а елла цо цуьнга. Цуьнан лай лаьцна ала Зулейхайца, амма цара жимма и хьулдина. И ша берриге гӀалин белхаш шен лайга луш волчо, цо берриге мехкан а лай белхаш лур ма бу цуьнга. Аша иштта даржаделаш, Путифар боху и къонах вай Далла дуьхьал ву. Иштта Аменхьавтип и Путифар шиъ а дуьхьал ву алий. И шиъ Амун дела вохо, Мисран килс йогӀу гӀерташ ву алий. Ахьа нах Аменхьавтип пачхьалкхина дуьхьал баха беш бу хьуна. Путифаре хаийталахь, со кхана и волчу гӀала вогӀуш хилар и гӀуллакх листа. Мегар ду, сан эла. Путифаран бекхам бан беза Амун Далла дуьхьал валарна, цо хьагӀ лелорна. Хьуна ца хаьа арахь дуьйцуш дерг? И хӀунда хоьтту ахь? ХӀун ду хилларг? Хьуна юзар-сифана юкъахь хилларг даьржина, хӀокху гӀалахь, шахьарахь, массо а меттехь. Массарна и ша ма-дарра хууш ма ду. И хӀун ду ахь дуьйцург? Мила ву и даржийнарг? Суна и мила ву хаахь, ас сайн куьйга отур ма ву иза. Суна мичара хаьа и? Шиннал совгӀа цхьаъ юхахь волуш хилла долу хӀума къайладала йиш ма яц. ХӀара де догӀур дуй хууш ма яра со. Оцу буса хилларг наха даржор дуй хууш яра со. Тамас, Теминис, Сатинес, Юзарсифс. Юзарсиф и дийр дац хьуна, Калимама. Вай, царех цхьамма даржа ма дина и. И дерриге шахьарахь массо а меттехь дуьйцуш ма ду. Зударий и дийцар бен болх ма бац. Цара-м Зулайха хулалла а долуш, хьекъал кӀезиг долуш ю боху. Делахь ма Ӏовдал пайда боцу хӀумаш ду и дуьйцуш дерш. Эхь ца хеташ цара дуьйцуш долу хӀуманаш хьажахь, со кӀеда-мерза ю бохуш, Зулайхан хьекъал долуш яц олу цара тӀаьхьарш. Амма цара дуьйцуш долу сонта хӀуманаш цигахь дийцина ма ца Ӏа. Кхиболчу зударша дуьйцуш ма ду иза, шайн яхьаш боьха хиларна. سوف أريهن ومعهن أهل Ас гойтур ду хьуна царна шахьарара нах а балийна, царна хир дерг. Церан корташ цо дӀа муха хьо, цунах дукха эхь хетарна. سوف أبرهن لهن. Ас царна билгалдийр ду хьуна, муьлхха зуда сан метта хилча, ас йинчул йоккха юьхьӀаьржо йийриг хиларна. И хабар воккхачу Алхмана дӀакхаьчна, и чӀогӀа оьгӀазвахана цатам хилла ву боху. Делоша къинхетам бойла сох. Со хууш ма ю хьуна, и суна Ӏоттаре кхуза вогӀург хилар. Хьо бакълуьйш ю, лараме Алхма тахана гӀали чу вогӀур волуш ма ву. Со цуьнан дуьхьал хӀоттаяхьар луш ма яц. Ва воккха Амун, гӀо дехьа суна. Алхмау самукъадаьлла вара. Бакъ дарий иза? ХӀан-хӀа, хьо нийса ца кхетта, иштта дац и. Лараме Алхмау чӀогӀа сингаттаме, гӀайгӀане вара. Дика ду хӀета. Схьаваийта и. Тхуна хазахетар ду и веача. ХӀинца хьо дӀаваха мегар ду хьуна. Келсан мостагӀа хила ма дукха лаьттинера со. Алхмана ма дуьхьал лаьттинера со. ХӀинца со и тӀелаца везаш ву сайн гӀали чохь, цо сайга бехкаш дохуш дуьйцучу къамелан ладугӀуш тап аьлла Ӏан везаш ву со. ТӀех чӀогӀа сайна хьо езаш ца хиллехьара, ас чӀогӀа таӀзар дина хир дара хьуна. Хьо кхечун хӀусамнана хиллехь, ас сайн куьйга лайш бохкучуьнга дӀаелла хир ма яра хьо. Сан кхин дан хӀумма дац. Хьо-м цу тӀе Амун хӀусамнана яй. Суна ямартло ян сихо йи ахь. Ахь гӀурбанаш дайа дезар ду хьуна, Амун хьалха яхана. Ахь динчун цуьнга къинтӀера валар доьхуш. Дика ду хӀета. Дика ду. Со-м хьуна къинтӀера вер ву. Амун къинтӀера вер вац те хьуна иштта? Декъала хила, лараме Юзарсиф. Делера салам-маршалла хуьлда Минин собарна, Ӏаьржа дегӀ долуш, дог кӀай долуш волчу. Хьо лаа варий? Башха воккхий хӀума дац соьгахь. Хьуна, Зулейхана юкъахь хилларг массанхьа дуьйцуш ду. Нехан и дийца бен кхин болх болуш тера дац. Зулейхас дӀахеснера шен волуш долчу дегӀан дуьрста. Оцу дегӀо чӀогӀа сийсаза ма во, нагахь цо и буржалш тоьхна саца ца дахь. Юзарсиф, сан эла. Эла, Зулейха чӀогӀа мегар зуда ма яра. Цуьнан карарваьлла вада муха вели хьо? Со Делан оьгӀазлонах ведда ву, Зулейхах ведда вац. Шен дог хаза хӀума дезадаларца дехкаделла волчун и саннарг кхин а доцуш, Зулейха санна йолчуьнца бала кхочур бац хьуна. Ша Далла дуьхьал хӀуттур ву аьлла тешаш волчун Ӏеса хилар жоьжахатин зӀенаш санна бен хетар ма дац хьуна. Сан эла Юзарсиф. И декъаш долу беран дистхилар, и чӀаьна хила йолу неӀарех лаций дийцахь суна, шаьш дӀаелла хила йолу. Цхьаболчара Юзарсиф базбунчалла лелийна ма боху. И ша дерриге лекха хила волчу АллахӀ Дала бина къинхетам бу. Суна дагатеснера АллахӀ Дала со сайх тешна витина аьлла. Зулейхана хьалха со сов ву аьлла хеттера суна. Амма цул тӀаьхьа суна гира сайн шина бӀаьрга АллахӀ Дала со дӀатесна ца хилар, Цуьнан къинхетамо со массо а заманахь хьулвеш хилар. И мила ву суна хьалха вац таьӀаш хила вара и къонах? И ву-кх и Юзарсиф. Потифар стенгахь ву? И жимма Ӏийна тӀевогӀур ву шуна, шу чу ма дахханехь. Ларамениг. Лараме Потифар а, эла Зулайха а. ХӀун хилла сийлахь волу мозар Алхмао Мисар-махка валлал, тхан гӀийла мискачу килса чу валлал? Амун тӀе чӀогӀа доккха эхь деана, Амун Дела сийсазвина шен мостагӀашна хьалха. Зулайха, хьо кийла санна делош цхьа дела ма ю. Амун дела волчу хӀусамнана ма ю хьо. Мисрахь уггаре воккха дела ву и. И хӀун эхь ду ахь вайна тӀедаийтинарг? Амун Далла дуьхьал ваьлла волу къонах везаш яра хьо. Цхьана дийнахь кийла санна мозгӀаршца хьагӀ лелор, мостагӀалла лелор дӀа ца тосуш волу. Оцу хийра волчу къонахчу Ӏехаделла шу шиъ, дуьхьал ваьлла волу, шен дагахь хӀун ду ца хууш волу. Иштта вай Дела Амунца сийсазвина аш шимма, оцу жуьгтийн кӀанта Далла хьалха. Хьуна оцу Амун Делан кийлса мозгӀарш собар дийр ду моттара? Хьоьга и эхь тӀе а даийтина. Хьо Путифаран хӀусамнана елахь а, лараме сийлахь волчу, хьуна чӀогӀа таӀзар дан дезаш ду. Хьо хӀун ала лууш ю? Кхин тӀе йист хила яхь хьо? Сайга дуьхьало яйтар доьху ас шоьга. Сайн эла Алхмав, ахь бакъо лой суна? Со ладугӀуш ву, схьаала. Ас шоьга сайн цхьа кӀезиг зама ялар доьху, со цӀена хилар массарна а дӀагойтур ду ас. Хьо муха цӀанъелла йолу оцу юьхьӀаьржонах? И ду-кх суна лууш дерг, суна лаьаш дерг сайн дуьхьал дуьйцуш долу и хӀуманаш совцор ду. Мегар ду тӀаккха, ахь хӀун до хуур ду вайна. Со хууш велахь, Амун хьуна хьан сийлалла юхаерзор йоций. Ахь дешех дуьзна хедар ма делли цунна. Суна Алхмавс деллачу дӀаьвше кеда дуьхьал. وإلا فهو وصاحبه بديمون. Иза я цуьнан накъост Бадимун сан гӀали чу веана векар-м вац хьуна. Калимама! ХӀун боху ахь, сан эла? Суна охьа а меттиг кечъе, хьеший тӀелоцучохь доккха той хӀоттаде. Массо а зударий схьабалабе, кху пачхьалкхехь гӀарабевлла болу. Сан цаьрга ала цхьа хӀума ду. Ахь со схьакхайкхинерий, сан эла? Соьга хӀун де боху ахь? Ас бохург ца дира ахь? Ас хьоьга кхин хӀума ца боху, кханалерчу ловзарга ван веза хьо. Гуттаре а хазачу бедаршка кечвелла. Мел хаза кечлур ву хьо. Ас хьо схьа ма кхайкхинехь, тхо долчу чу вогӀур ву хьо. Стоьмаш чохь долу кечаш даккха царна массарна а хьалха. Юха хьо схьавеанчу дӀагӀур ву хьо. И гӀуллакх дийр дуй ахь суна? Цхьа а дуьхьало яц сан. Ахь бохург дийр ду ас. Хьайна лаахь, хӀинца дӀагӀо. Массо а зударий схьабалор бу ахьа, хаза меттанаш а дохкур ду ахьа. Суна шортта комаьршалла лело лаьа. Царна еза-еза яа хӀума, мала хӀума йохьур ю аша. Мерза лимонаш дуккха а ялаш. Цаьрга хӀоранга арсаш а лолаш, уьш цӀанъяйта. Ларамечу Потифара бакъо лур ярий суна? Хьайна луург схьаалахь соьга. Со хьуна ма-моттара воза доций хаийта йолу со. Суна и дан бакъо лур ярий ахь? Хьо бехке хиларна мукӀарло дай тоба де, и гӀоле ю хьуна. Айхьа динарг дика ду баха гӀертачул а. Ас хьоьга доьхург дукха хӀума а дац. Хьан жимма хьеший тӀелоцучу хенахь хьо латта лаара суна. Цигахь хир дерг хьайна гархьама. Хиндерг? Ас Мисран зударий схьа а балийна, сайн гӀоьнна, сайна елла йолу сийлалла юхаерзор ю. Ас хьайга бохург дийр дуй ахь? Мегар ду, дийр ду. Доккха баркалла хьуна. Со хӀокхе я реза ма яцара хьуна. Цо динарг бахьана долуш Зулайха йолчу еана йолу цуьнан неша а бехлур ю. Оцу Бадемун хӀусамнанас чӀогӀа аларна еана со кху тойне. Со а яцара кхуза ян дагахь. И бахьана долуш еана со. Оцу жуьгтийн кӀантана Зулайхана юкъахь хилларг хӀун ду ма чӀогӀа хаа лаара суна. Со кху тойне Юзарсиф Габи еана яц. И къонах ган лиънера суна, шен элана чӀогӀа везавелла волу. Хьуна хӀун хаьа, Юзарсиф кхузе вогӀур ву-вац? Цигахь вада меттиг белахь, вадар ву со. Оцу шайтӀанан гуламе ваха ма хала ду суна, оцу зударшца гулделла долу. Мисран элий, лараме зударий. Тахана хӀокху тойнехь суна, шуна юккъехь кхел йийр ю ира долчу уьрсан дитто, оцу мерзачу лимонан чкъуро. Аша массара шайн куьйгашца мерза лимонаш схьалаца лаара суна, ас шайга ишар ма диннехь. Ас хӀара хьошалла цхьа бахьана долуш хӀоттийна ду, шуна и дукха ца Ӏаш хуур ду. Сан хьоме хьеший, и мерза лимонаш яа мегар ду шуна. Юзарсиф, схьавола тхо долчу. Делахь ма бакъ хилла и, и хаза юьхь йолуш хаза хилар. И санна хаза хӀума гина дац суна сайн дахарехь. Им адам ма дац, им сийлахь малик ма ду. إنه ليس بشرا. И адам дац, им дукха хаза Дела ву. И вара шуна и кӀант, аша суна тӀехвитина волу, со цунна тӀегӀиртина бохуш. Сан карахь вара и. Амма и кӀелхьарвелира со юха а тоьхна. Шуна и цкъа бен гина вац, хӀетте а шу коьртара хьекъалш тӀема девлла дӀадаха. Суна и хӀора дийнахь гуш ву. И дӀа а воьду, схьа а вогӀу, хӀора денна сан шина бӀаьрга хьалха хуьлу. ماذا كنتن لتصنعن؟ Аша хӀун дийр дара тӀаккха, сан метта хилча? И малик ма ду, адамийн суьртахь деана. Я и стигалара охьаяийтина цхьа хаза кечйина, лаьтта тӀе йоссийна цхьа хаза хӀума ю. Иза стигалара ваийтинчух тера ду, лаьтта тӀе воьссина. Делоша винчух тера ду иза, адамийн суьртехь кечвина. Я оцу Делан нуьрех цхьа нуьра хила мега и, стигалара лаьтта тӀе охьадоссийна, адамаш шен лолалла дайта сутара дархьама. Ас дуй бу, Зулейха бехк ма бац цо динчу хӀуманна, Юзарсиф адам дац, кхиболу нах санна. И ша дерриге харц хабарш ду. И адам ду, вай санна адам ду и. ХӀинца ас хоттуш йолу массаьрга: ألا يستحق مثل هذا الفتى الملائكي Малик санна волчу оцу кӀентан ца хуьлу тӀаккха и бехк? ХӀинца хӀунда ца буьллу суна аша бехк? Тилла ю хӀунда ца олу аша суна? ХӀан-хӀа, хьо бехке ца хиларна мукъарло до ас. Мисар зударий галбевлла хилла хьан хьакъехь. ХӀара дара-кх суна шуна хьошалла дарх лууш дерг. Везан Дела, массо а Ӏеса нах нийса новкъа нисбехьа, со оцу шайтӀан мекарлонех, церан лаамех хьалхаваккхахьа. Суна луург кхочуш хилий кху тойнехь. ХӀинца шай-шай цӀа гӀо. Суна массо а ма гина, ахь дийца оьшуш хӀума дац. Оцу хиллачух хӀун схьаэца лууш ю хьан? Хьо хӀинца кхетта вац хиллачух? Дера кхетта дукха чӀогӀа. Хьо бехказа ю ала гӀерташ ю хьо, хьайна Юзарсиф везаваларна. Мисран хулалла долуш болчу зударийна Юзарсиф гича шайна куьйгаш хедарна. Хьо айхьа динчух цӀанлур яц хьуна, шайн ма-луъу лелаш болчу оцу зударшца динчу хӀуманца. ХӀун, уьш хьо санна бу, я хьо уьш санна ю? Цхьа цӀена зударий а балийна мукъане хьаьжжина елара хьо Ида. Мисрара цхьа кӀезиг зударий балабе суна тӀе, Юзарсиф кхойкхуш ду шу ала цаьрга. Сан эла, хӀара гӀуллакх Ӏадитта чу дара те? Тхуна и кхочушдан лаара, амма Путифаран дӀахазарна кхоьру. Тоьар ду, ма дийца кхин. Аьшшимма и хабар дӀакхачо деза цуьнга. Аьшшимма и дийр ду, и мел хала делахь. Цо ас бохург дан дезар ду, суна луург дан дезар ду. Нагахь санна ас бохург цо ца дахь, ас чӀогӀа сийсазвийр ву и. Аьшшимма ала цуьнга, эхь хетар ларлуш хилар дӀадаьлла. Ас тӀом бийр бу сой толлалц я хӀаллакьхиллалц. Ахь бохург цуьнга дика дӀакхачор долуш мила ю аьлла хета хьуна оцу зударех? Суна мичара хаьа и? Цуьнга ала яхьар йолуш, хьайна луург хоржур ахь царех. Везан Дела, хӀара зударийн мекарло соьх дӀахьовзахьа, церан ямартло йохаяхьа со хӀаллак ца войтуш, со зулам хиллачарех хиларна кхоьру со. И ца мегаш хӀума ма дац. Зулейха шен даьхни делла эцна ма ву хьо, цуьнан дагна везаш ма хилла хьо масийтта шарахь. Хьо хӀинца хьайна зулам деш ма ву цо бохучун дуьхьал валарца. Хьо дуьхьал валарца набахти чу валар бен пайда ма бац хьуна. Шу шиъ паргӀат хила мегар ду шуна, Зулейхас бохучун со карош вац шуна. ХӀунда аьлча цунна луучун со тӀетахь, со сайн Далла Ӏеса хир ву. Мегар ду тӀаккха. ТӀаккха тхоьх цхьаъ харжахьа хьайна. Тхуна хьо везар хӀумма а кӀезиг дац хьуна. Ма Ӏовдал ши зуда ю ши шиъ. Соьца оццул дика хилла йолчу оцу Зулейхас бохучу Ӏесачу хӀуманна муьтӀахь ца хилла волу со. Суна хийра йолчу аьшшимма бохург муха дийр дара ас? ТӀехьаьжна оьздангалле цхьана кхиаро хьан дог хьекъале хилар гойту. Кураллечу нехан ма дац шен эла шен безам юхатоха. Аша-м хӀинца дуьйцуш долу хӀума хьалхалерчул а вон хӀума ду. Соьга вон дош ма алало, нахана хезча неӀалт ма алало соьга. Схьагарехь, лараме Юзарсиф таӀзар шена тӀелаца кечвелла Ӏаш ву. كن على ثقة بأننا ومعنا زليخة. Хьо тешалахь, тхо а, Зулайха а хьуна тӀаьхьадевр долуш дац хьуна, тхайна луур хьоьгара хиллалц. Нагахь кхин гӀуллакх ца хилахь, хьо набахти чу волуьйтур ву оха. Дило. Тхан элера совгӀат ду хӀара. Пайхамарийн керлашкахь кхиъна верг сонта дезаш болчу зударех Ӏехалур вац. Шайн лааме лайш хилла болу зударша зен данне а дийр дац цкъа а. Делан паччахьаллехь лелаш долу цӀена олхазар къийганна а, коьранна а карагӀур дац. Декъала хила, лараме Юзарсиф. Варийлахь, юха суна хьалха охьа ма таӀалахь. في الواقع سيدي، لقد تعودت على Бехк ма биллахь, сан эла. Со зимош дуьйна лакхарчарна хьалха охьатаӀа Ӏамийна ма ву, цундела охьатаьӀна со. ЛадогӀалахь, массо а халкъ шена хьалха охьатаӀа дезаш верг со ма вац. И къегина сийлахь верг ву, ша вазо хьакъ долуш верг. Хьуна хӀун лаара? Суна-м хӀума ца лаара. Вай, вай, со хӀун ала лууш вара? ХӀа, дагадеа суна, сан эла, хьо волчу арабевлла зударий дукха сиха Зулайха йолчу бахарх, хууш ма ду и-м. Цо яийтина ма яра и шиъ. ХӀун а дина шаьш бохург соьга дайтархьама. ХӀинца шаьш йинчу гӀуллакх ца хиллий дӀахаийта, и йолчу юха яхана и шиъ. Мила сабур, цхьа хӀума алахь соьга. И йовлакхаш хӀунда лелош ду хаьий хьуна? И йовлакхаш когаш кӀел хӀунда тесна ахь, сан эла? Хьо везаш хиларна билгало ма ю иза. Муьлххачу зудчо шен цхьа къонах везарг гучудаккха лиъча, иштта долу цхьа йовлакх схьа а оьций и дохьуьйту и волче. Ахь хьайн когаш кӀел ма тесна и, сан эла. Да-вешин цаьршиннах цхьа мукъане соьга бӀаьрг тоьхна беларх, суна йовлакх доуьйтуш. Мегар ду. Мегар ду хӀета, со кхетта, со кхетта, со дӀавоьду, хӀума а дац. Аса юха оьцу и пайда боцу къамел, ахь бохург дийр ду. Делахь а, сийлахь верг, хьо иштта лелахь, и хаза зударий вон хир бу хьуна хьоьца. Цуьнах гӀуллакх ца хили, оха бохучунна тӀе ца воьй и, и тӀулг хиллехь, цуьнан дог кӀадделла хир дара, со ма-гиннехь. Делахь и Юзарсиф ончу тӀулгал чӀогӀа ву, оха лелийнарг эрна хили, тхуна луург ца хили. Мегар ду хӀета. Ас хӀун дан деза аьлла хета шуна? Кхин цхьа некъ буй цунна тӀе? Юзарсиф чувала веза, и цхьаъ бен некъ бац. Чувала веза? Набахти чуваьлча кху пачхьалкхехь шен деш долу сий-ма хуур бу цунна. Чуваллин чам ма баьккхинехь, хьуна муьтӀахь хир ву иза, ахь бохург дина, хьуна луург дийр ду со. ТӀаккха соьга лалур ма дац иза. Тхойшинна юкъахь набахта хир ма ю. Нагахь санна и айхьа бохучунна тӀевала лууш хьо елахь, набахти чувала веза иза. Оцо Ӏамор ма ву и. Хан тоьхна чуваларо дуккха а Ӏеса хилар дагадоуьйтур ду цунна, цуьнан куралла йохор ю хьуна набахтино. Айхьа бохург ма диннехь, дӀахоьцур ву ахь и. И ворхӀ неӀ йолчу чоь йолче схьакхайкхи.